Kātahi anō tētahi wahine Māori ka hoki atu ki tōna kāinga i muri mai i ngā waipuke nui ki Te Pāpaka-nui-a-Māui. Kei te rohe o Rocklea a Jane Hill nō Ngāi Tūhoe e noho ana, he tāone paku kei roto i te whaitua o Piripane. He whakapai, he hokihoki ki nā kāinga te mahi a nā tāngata i Piripane i te rangi nei. I te wā i heke nā wai, nā waipuke ka takiwoki mai ki tō māua kāinga noho ai. Kore hiko. We got hardly any neighbours now, but it's freaky. I waipuke katoatia te tiriti o Jane Hill, otirā te tāone whānui o Rocklea. Nō konā ka puta te karana a nā pirihimana kia puta rātou i ō rātou whare. Ko nā Whare kei na pito e rua o to matou tiriti i tino waipuketia. Ka aroha ki au te hauna ki o to matou tiriti e paruparu era mea. Kātahi anō a Jane Hill me tōna hoa ranatira ka kite i tō rāua nei whare. Ā, me he waimaria hoki, koia tētahi o nā whare o te tiriti katoa kāore i waipuketia. Hei tā Jane, nā tōna rahi o Ruatoki i pēnā ai. Te mihi atu ki nā mea o te hau kāinga, hei tuku karakia tawhito nā, nā tawhiti nā mea o te, te kāinga i te 12, ana, koirā, ki au nei koirā i kāri i pā nā waipuke ki tō mātou nei whare. Enari i mua i te rewatana o te awa, he tūmeke katoa ia. Tere taku hoki ki te kāinga, Tiki waku whakaahua, te mea o te rorohiko, na uruuru whenua era mea, ana ka tatari mo taku hoa, na i tana taena hoki mai ki te kaina, mataku ke au, na te mea kua piki te wai i runga i te te tiriti, to matou huarahi. Koinā te mahi nui mā te hapori i tēnei wā hei tā Jane, arā he whakapai haere i te huarahi. Nā kua whakawāteahia nā kapua, kua puta te rā, me te mea hoki he neke atu i te 30 pūtu te mahana. Rawhara Tawhai, Te Karere.